Þá snúum við okkur að allt öðru. Íþróttamenn sem eru í fantaformi og hlaupa til vill 10 eða á annað 100 km í viku gætu þróað með sér sykursýki 2 vegna svokallaðs insúlínviðnáms ef þeir borða óhóflega mikið af sykri og einföldum kolvetnum. Þeir ættu ekki að þurfa að belgja sig út af þessum fæðutegundum til þess að ná árangri, heldur ættu þeir að borða fituríkara fæði með góðum olíum og próteinum til þess að halda góðri heilsu. Þetta fullyrðir Dr. Timothy Noakes, læknir, maraþonhlaupari og prófessor í íþróttafræðum við Háskólann í Höfðaborg í Suður-Afríku. Undir þetta taka 2 íslenskir íþróttamenn sem segja sykurneyslu mikla meðal íþróttafólks. So insulin resistance is the most prevalent medical condition across the globe, but we don't teach it at medical schools, so no one knows about it. It's the substrate that then causes obesity, diabetes, heart disease, probably dementia and cancer. The problem is it takes 20 or 30 years for it to become apparent as obesity or type 2 diabetes or heart attack. And then it gets diagnosed, oh, you've got diabetes or you've got obesity or you've got heart disease. No, no, no. You've got insulin resistance. And you see, the key is that insulin resistance is a benign condition as long as you're not eating carbohydrates. So if you take carbohydrates out of your diet, you can reverse most of those conditions in people who are insulin resistant eating a high carbohydrate diet. Timothy Noakes prófessor í íþróttafræðum við Háskólann í Höfðaborg í Suður-Afríku og hefur rannsakað mataræði og áhrif þess á íþróttafólk og skrifað fjölda bóka. I'm the guy who for 33 years told every athlete to eat lots of carbohydrate. And I made myself very sick. I developed type 2 diabetes, I became fat on it, and my running went seriously badly. And I've realized I was completely wrong because I'm profoundly insulin resistant. And in my case, the carbohydrates damaged my health. And so I realized it and I reversed it and I said, I'm sorry, I apologize. But the mythology that you need lots of carbohydrates to exercise is not true. If you are insulin sensitive, you get away with it. And it may well be that the elite athletes in short distance events lasting, let's say, half an hour, maybe in those events you have to be extremely carbohydrate tolerant and maybe carbohydrates make you a slightly better athlete. But that might be 5% of the population. Viðar Bragi Þorsteinsson hefur hlaupið 15 maraþon víða heim og hefur lokið 5 járnköllum. Hann var á hefðbundnu kolvetnamataræði áður en breytti því alveg fyrir rúmu ári. Það er að segja að ég borða ekki hrísgrjón, kartöflur, hveiti, sykur. Og Viðari hefur gengið mjög vel. Hann fór í Boston maraþonið í fyrra og hljóp 42 kílómetra á 3 klukkustundum og 8 mínútum og drakk eingöngu vatn og kaffi í morgunmat með smjöri og olíu. Svo fór ég í cyclothon. Við vorum mjög framalega mitt lið og ég var svona burðarásinn í liðinu. Og svona mataræði hentar gríðarlega vel í það. Maður byrjar semst ekkert á sykri, eða bara borðar enga sykur alla keppnina, bara venjulegan mat og fitu og prótein. Og ég kláraði það mjög sterkur. Og 10 dögum seinna fór ég í Ironman og náði mínu besta árangri þar í Austurríki. Besta tímanum 9:20. Og ég bara búinn að sannfærast það að við þurfum ekkert á þessum kolvetnum að halda. Það ger ekkert fyrir mann. Þannig að þau gefa ekki orku í til dæmis svona íþróttum? Ég ekki lengri vegalengdum en auðvitað styttri vegalengdum þar sem það þarf sprengikraft og slíkt. En ég ekkert í því þannig að ég held til að það sé betra að vera heilsuna mín að sleppa þeim bara alveg. Eða svona nánast. Það gefur auðvitað fyrir að fæ mér pítsu og eitthvað slíkt sko. En svona öllu jöfnu þá borða ég ekki kolvetni. Þótt blóðgildi Viðars hafi ekki verið slæm áður, þá bötnuðu þau enn frekar við breytinguna á mataræðinu. Góða kólesterólið hækkaði og blóðsykurinn lækkaði. Maður getur ekki hætt bara borða kolvetni og farið svo út og hlaupi heilt maraþon. Það gengur ekki. En ef þú ert vanur, ef líkaminn er vanur í að fá bara fitu sem orku og ert komin á sæmilegan hraða á fitunni, þá ég held að taki svona 4 til 8 vikur. Mismunandi eftir mönnum. Þá átti ekki að þurfa kolvetni. En hverjir þola mikla sykur og kolvetnaneyslu? Now let's talk specifically about Iceland. Now I look around here and I don't see much grains growing. I don't see bananas and apples and things growing. And I suspect that it's been like this for a couple of thousand years, which means that your great-great-grandparents were not exposed to fruit and lots of vegetables and cereals and grains, but they were eating high-fat, high-protein diets.
And they would be insulin resistant because that's what the populations who eat those diets become more insulin resistant. Now this population, you suddenly introduce flour and sugar and grains, and you've got obesity, diabetes, you've got an epidemic because the population is not designed to metabolize those carbohydrates. For example, in the Pacific Islands, what did the people live there on? They just had fish and coconuts. It's like you guys, but you don't have the coconuts. You just have the fish. So they're profoundly insulin resistant. And as soon as the carbohydrates hit them, within one generation, their health gets very, very seriously damaged. Ívar Trausti Jósafatsson byrjaði að hlaupa aftur 2008. Þá verandi orðinn of þungur, eða 99 kíló, með slitgigt og 3 brjósklos. En ég náði hægt og rólega að koma mig niður í þyngd, laga blóðþrýstinginn með æfingum og mataræði þetta. Fór auðveldlega niður í 79 kíló en síðan niður í rúm 70 þegar ég fór að hlaupa meira. Ívar Trausti hefur hlaupið að minnstakosti 15 maraþon víða heim og segist hafa gert mistök með of mikla kolvetna og sykurneyslu. Hann segir líkama sinn hafa verið orðinn háðan kolvetnum á ákveðnum tímapunkti og ekki getað unnið orku úr fitu. Hann hafi því þurft að draga úr neyslu sykurs og einfaldra kolvetna. Það sem að fólk hefur oft finnst mér verið að gera of mikið það er allt of mikil sykurneysla og þá aðeinslega af verri kolvetnum, einsykrum og þvílíku. Það sem ég geri er að ég reyna að passa mig á því að nota ekki of mikið af sykri en þó nógu mikið og réttan sykurinn, flókin kolvetni, frekar heldur hitt og svo kollakolli. My example is classic. I used to run 140, 160 kilometers a week. I was eating 60% carbohydrate and I couldn't control my weight. Now I eat 70%, 80% fat and my weight just stays like that. Whether I exercise or not, it's completely immaterial. And so all I was doing, I was running 140 kilometers a week just to burn the carbohydrates off. Ég held að fólk til dæmis átti sig ekki á því hvaða í rauninni getur komist af með lítið af kolvetnum en þá er alltaf áræðandi að velja rétt kolvetni. What food should they eat? Bacon, butter and eggs? That's what I eat. And fish. You know, if you lived in Iceland, I don't know why you'd want to eat anything but fish. Ég held þetta sé að aukast mikið en alltaf eitthvað óæskilegt ef að það er farið alla leið. Maður verður aðeins að fá að njóta líka. I think that if you are an endurance athlete and you're exercising like running a marathon, and unless you're running it under 3 hours, forget the carbohydrates and go fat because you will probably improve your performance. If you're running 2 hours and 3 minutes and you're Kenyan, okay, fine, you can keep with your carbohydrates.